plus personne ne doit mourir pour rien. Le Guinéen ne doit plus mourir pour la politique, parce que nous avons mis la politique en devant et oublié aussi ce qui nous sommes. Nous allons travailler ensemble avec tous nos partenaires bi et multilatéraux. Aussi rassurer le respect des engagements vis-à-vis des organisations internationales. Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. L'harmonie entre le dire et le faire. Et qu'est-ce qu'il disait, Jerry Rawlings ? Il dit que si le peuple est écrasé par ses élites, il revient à l'armée de rendre au peuple sa liberté. Car nous venons tous du peuple de Guinée. Je vous remercie, peuple vaillant de Guinée. Je sais qu'on est capable de prendre notre destin en main. Et nos anciens qui sont morts, ils pourront être fiers de nous. Bonsoir. Donc, ɗum ɗo wonaa Force Vive yewti ɗum ɗo. Ko Doumbouya yewti ɗum ɗo. Déjà himo kidnappi Foniké Menguè. Neeɓi mo watti ɗon Habib Marouane, Billo Hadja Sène, ɓe fop hiɓe kidnappa. Ɓen non ɓe yiytaaka taw, fii maɓɓe haalaaka taw. O inni kadi Guinéenjo gooto maata fii politique. Ka o jeune ɗo, o suka waraaɗo hannde ko tewir ɗo. O waraama. Kono fii o yeggitetaake. O waraaɗo, naa kanko tun goy waraa, mais o mo ɓe wari ɗo, innde makko no yettaama, waɗaama ko liste déjà. Kan kadi ñande o darnoyte e bar, o sifoto ko honno no fewnori. Parce que ayno yewtere makko ndin ko wi ko. O kadi Guinéenjo, Guinéen, le Guinéen respecte sa parole. Donc, o respectaali parole makko on. O arno o inni que ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne sera candidat. Et alors? Hey, Mamadi Doumbouya, Mamadi, tellement il est menteur. Général Mamadi Doumbouya, s'il te plaît, quitte au pouvoir à l'heure là. C'est ça qui est mieux pour toi. Sinon, ah, hey, mon frère, c'est toi qui as juré devant tous les Guinéens. Tu dis que ni moi, ni aucun membre du Comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections venir. Maintenant, tu as levé le masque devant tous les Guinéens. Jooni, sa a inni a présentaako candidat, a wari a inni Guinéenjo gooto wartaake fii politique. Parce que en ƴetti fii politique, en waɗi yeeso. Jooni, ko honno waranta? Ko honno imminanta force spéciale ɓe, ɓe naata e nder quartier ji ɗin jemma e ñalorma? Ɓe ƴetta compte Orange Money ji woɓɓe. Hay si suudu goɗɗo sumi ko ɗum, onon ko waawɗon ko wujjugol mbuuɗi. Wujjugol e détournugol hakkunde mon tan, détourne janfoni ɗo, yaltino, anndi ko Dubai woni VIP on hannde ko aduna on ɓuri ɗo. Yaha on Dubai, ɓe waɗa ton ɗum anna ka. Donc si ko la Guinée, accee sukaaɓe ɓen, ɓe holla mettu ɓernde maɓɓe nde. Force vive on, ɓe doit hollugol, meɗen doit hollugol mettu ɓernde amen nde. Ɗum parti politique ji ɗin fof. Ɓe wonaa d'accord ko wonɗon ko, parce que a wurike fenaande. Donc yimmo yeeso amen fof, meɗen ko min faalaa ko ya dégage o ay CNRD ma on. Min faalaaka on yiide hannde kadi, on gaynata, immee yawon. Ɓe yiya yimɓe naafigiiɓe ga on to no ara, inna, "Eh, Mamadi Doumbouya, vive le général." Vive le général comment? Il avait juré devant nous tous que ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne sera candidat. Et alors, où est le problème? Il n'a qu'à dégager. O kidnappé Foniké Menguè, Oumar Sylla, ɓe neeɓi hannde ko ɓen nanga, haa hannde ɓen no humpita. Ɓe watti ɗon kadi leader yo Aliou Ba. Donc, où est le problème? Il n'a qu'à quitter au pouvoir maintenant. Guinéenjo gooto faalaaka mo hannde kadi. Ayi, o non waraaɗo ko teewiti ɗo hannde, bimbi. O waraaɗo ko teewiti ɗo hannde. E ko ko feƴƴi 28 septembre, ɗo anndi ɗum non ɓe sokiri Dadis en. Ko ko feƴƴi le 1er décembre, 3 avril, Nzérékoré. Ko ko won feƴƴude o saa'i ɗo ni, parce que guerre on ko hannde fuɗɗi. Guerre on kadi continue kadi en tant que ɓe immaaki au pouvoir. Ɗum non, faalaaɗo yo nan. Wonaa yo ɓeynude ɓe jooɗoto ko palais ton ɓeynina non, e feƴƴay ko ari o feƴƴay, muññoɗen feƴƴay ko ni Alpha Condé ɗum an feƴƴuno. Non, wonaa on zaman ɗo ni, o zaman mo fewnuɗen ɗo ni, so immaaki on maaya. Et puis kadi kala waraaɗo ɗo kadi, on ko ono responsable, parce que ko refondation wona e muɗum. Donc, Guinéen ɓe fop, yo wakkilo, tammorira juuɗe mum ni, wota gooto arro yennugol. Min miɗo jiɓi yimɓe ɓe kono ɓe faamodiri. E ka, vive le, ko duwaɗe yennugol. Ko yo Allah tabintina en goonga kan, okka en leader ɓe moƴƴo. Ko ɗum duwaɗe wi'ugol. Na innugol, ko fii on no innanto vive le général, vive le général comment? Ko no waɗani Guinéenjo fuu sina wargol yimɓe, plus de 700 personnes mortes. Depuis qu'il est arrivé au pouvoir, plus de 700 morts. Il a tué plus de 700 morts. Regardez la Guinée, l'état d'esprit des Guinéens à l'heure là. Quand tu l'appelles à Guinée, tu dis ça va, il va dire non, ça va pas parce qu'il y a rien d'ici. On est... Non, mon frère, disons la vérité. Il n'a qu'à dégager.